Thaina mamangayda thambal kaubi nupi macha amakak leirami. Mahakna sahi amarom surakpa matamda mahaki mamadu sikhi. Thambalgi mama sikhrabada thambalgi mapana masa nupi buyoknabagidamag nupi atonbi amamok thiraklammi. Atonbi nupi du tadamni kaubi nupi macha amakak poklammi. Nongmagi numit amada pungkak saurabi thambalna manaw nupi tadamni bu singda thabi phukpa chalusi haiduna puraga satkhi. Aduga thambal kaubi nupi machaduna mana phukliba thabi singdu aigidi ima poktabanina ipasu poktabaga manare. Aduna makhoigidamak khakludana karibu kanaribagi haidana thabi singdu phukla loinamag asum chathoklammi. Aduga tadamni kaubi nupi machadudi thabi singdu phukla sina imagini sina ipagini haina asum khakpada sangbai pharaklammi. Adudagidi thambalna thabi khara hatu phuklammi aduga manaw nupi tadamni da hairammi. Isegi bema tadamni thabi singse turelda samnurasi. Tadamni na khummi ima pabana saramlagani samdana asum pukhrase. Karino tadamni nangonda cheidraga aingonda di cheirodro haise. Aina haribasini chassi. Asum haina namduna tadamni bu turelda purammi. Thambal amasung tadamni na turelda thabi singdu samgi haina kumtharakpa matamda nga ki hom lairema amakhak ising manungda saraga leirammi. Nga ki hom lairema uba matamda thambal na khalli. Aigi inaw tadamni se nga ki hom lairemada pijakrage. Mahak leitrabadi imaga pabagana aibu luna tobirani. Asum khanduna mahak nga ki hom lairemada hairaklammi. Ha nga ki hom lairema aigi inaw tadamni se nang sajarose. Asum haina mahaki manawgi mangaktu pairaga nga ki hom laire maduda langsilli. Nga ki hom laire maduna tadamni bu punna yotkhi. Aduga thambalna tadamnigi thabi singdu puraga amuk mayumda halaklammi. Thambalna thabi puraga mayumda halakpa ubada tadamnigi mamadu taping halaklammi. Imagi bema thambal nahakti kanai wade satlui. Nanaw tadamni di nangi natung inaraktro. Imana laikai thirubadasu laite. Mamagi wasi tabada thambalna siam saraga khummi. Ima aidi singda thabi phukpa chatlubane. Imana tadamniga aiga hek satminagano haina sebaduda aidi inawbu pudebo. Imana laikaida muna thibiyu laikaidaga leiramniye. Thambalgi wasi mamaduna sumlaboi khandana laikaida thiba yaba thirammi. Adubu phangba kawbadi mareitre. Asumna numit marini mangani thirabasu thiba khangrabada mapa mama anina masabu thirurabasu kanararoi sanaba chatpada sa kaina saraga siramlagani aduna sorat oina solasi haina lepnare. Sorat numitta tadamnigi mapa amadi mamana turelda irujaba chatpada nga ki hom lare madu saraga leirammi. Nga ki hom lare madu uba matamda tadamnigi mapana hairammi. Nupi chalo nang aigi longupto lauruso. Masida sariba nga ki hom lari mase hore numidang nga tangnaba phage. Tadamnigi mapagi wasi tabada tadamnigi mama prap chatkre aduga mayumdagi longuptu lauraga magi nupada pirammi. Aduga longuptu na tadamnigi mapana nga ki hom lari madu uplaga phare aduga madu mayumda purakhi. Sorat loiraga tadamnigi mapana nga ki hom lari madu puthoklaga khage tawba matamda nga ki mabuk manungdagi hairei. Nga ki mabuk manungdagi tadamnigi khonjelda hairakliba wahi singdu taruba matamda kibana thak nikledo. Aduga hairei. Nupa sigi ngasidi ai lenba ngamlaroi. Nga na wangangliba se mangla taibangla isagi makhot sumhale. Tadamnigi mapana khummi. Hera natai jadaba nupi nang sima othokna pangkhidre he. Asum haina makhutna thangjaudu tap thangatli aduga thabat hekkakpa matamda nga ki hom lari madugi mabuk manungdagi tadamni phal launa chongthoraklammi. Tawriba matawduda mama amadi mapa anidu yamna ngaklammi chap manana hairaklammi. Ibema isadi nga ki hom lari masina mataw karamna yotlamlibano. Masida tadamnina thokiba thodok khudingmak loinamak mama amadi mapagi maphamda tamlammi. Tadamnigi warisi tarabagi matungda mamana masanupi thambalda isabu nangumana adumna tawba yabra haiduna Thambalbu urong sumsitna kalammi aduga nahak lukha komda leigadabani haiduna inthurammi. Nong ngalagadi tadamnina sak thonglammi.
Maduda Tambalna ising khorangbadagi manawnupida haijarammi. Isegi ibema nangna chak thongbagi khutsumdo isiamda khara haijinbirau. Masigi wahisi tabada tadamnina haire. Hoi ma isiena mangonda khutsum haijinbirau haire. Matamduda mamana amuk khumlammi. Hai segapna hek thajillo mamaiduda kansillo. Asum haina hairakpadagi tadamnina masi Tambalda segapna kalammi. Nongmagi numit amada Tambalna usek lamaidong mayam amakhak atiyada pairakpa urammi. Maduda mahakna ayhaksi asumna Loukham sada thakta asum leiraga karibu kanagadage usek langmaisingi maraktadum tinkhage khanduna ha usek langmaidong aisu nakhoigi narakta tinjarage nakhoigi matu khajik khajik khikthabiramo haina haijarammi. Usek langmaidong mayamna kumlaklammi. Ho aikhoidi isa koningai leitiye tungda laba mayam amakhak pairak hobani maduda hayo. Tambalna tungda laba mayam amakhak pairakli baduda hairammi. Ha usek langmaidong aihakpu nakhoigi narakta tinjarage natu namang khara khara thadabiramo. Tambalgi wahisi tabada usek langmaidong mayamduna nungsibadagi khikthabiramge haiduna matu singdu zom khikthabirammi. Tambalna usek langmaigi matu mayamdu khumjillammi aduga masi amada pulap pasillaga thammi. Aduga manawgi manakta changlaklaga asumna hairammi. Isegi ibema isihe inawgi mafamda yamna lankhre. Nang nasibu amukta ngakpiyo. Iseda yatum amatanga langdum amatanga pibiyo ba. Maduda tadamnina mamada amuk hairaklammi. Ima isiena yatum amaga langdum amaga piyo haire. Mamana khummi. Isa sidi adudi kok hek piko. Mamagi wadu tabada tadamnina masieda yatum amaga langdum amaga puthoklaga pirammi. Usek langmaisingi matudu Tambalna masa sinba thungna amamamtang oina phochinjarammi aduga manawda hairaklammi. Isegi bema nungsibi yatum siga langdum siga nang amuk loksin horo. Isiamdi ngasidagi usek langmaigi mapokta tinkrage. Asum haina manawda yatumduga langdumduga piramlaga mahak prang laungna pairaga chatkre. Masigi matawduda tadamni yamna ngakna mamagi manakta parap changsilli aduga tammi. Ima othokpani ise Tambaldo aingondagi yatum amaga langdum amaga lauraga usek langmaigi masamayam amakhak masada phochilaga paikhre. Ha oibrane tadamni nangna harisibu asengbro. Asi hairaga mamadu Loukham masanupi Tambalbu leibra haina yengba laklammi. Mahakna Loukham yorokpa matamda masa Tambaldi leiramdre. Aduga Tambalna usek langmaigi matu mayam singdu masada phochinbada kelhauba matu kharadu leimaida isai sairaga tabadu thengnarammi. Usek langmaigi matu singdu leimaidagi tadamnigi mamana khungetlammi. Aduga yamna ningamdana mamitta mapi irasialaga usek langmaigi matu singdu yenglaga hairaklammi. Imagi bema Tambal nangna toriba matawsibu karino. Imabu mangla taimangla. Imanadi isabu singsano haina tauraga isanadi imabu poktabi ataknana thanamlaga punsigi imabu thadoklamlaga chatlabro. Asomna mahak matomta murum solaga amuk imungda sangki. Mathangi numit nongalagadi usek langmai sanggu amakhak atiyada pairakpa ubada tadamnigi mamana hairaklammi. Ha usek langmaido nakhoigi narakta aigi isa Tambal yaubro. Usek langmai mayamduna khummi. Ho yaudiye tungda mayam pairakliba yahubane. Tadamnigi mamana tungda pairakliba usek langmai singduda amuk hairammi. Ha usek langmaido nakhoigi narakta isa Tambal yaubra. Usek langmai mayamduna khummi. Ho ima yawe sidagi mayai thangbise nangi nasa Tambalne. Mamana hairi. Imagi bema Tambal amukta tingaiko. Imana nangbu oksanu singsano haidana tawbani. Mamagi wa tabada Tambalna hairi. Ho ima nahal ngagi matamdadi Loukham thamlaga sumsitna kanbane tawraga haujikta imana aibu nungsira ibro. Imagi Tambal imana isabu oksanu singsano haidana tawbani. Lao imaga chak chara amatang samina kisi. Tambalna khummi. Imana nungda nungaitagadi hayengi numitta sak pukham amada nga thongba matom taret khakka
ꯆꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯊꯦꯠꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯒꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯇꯨꯝ 8 ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟꯗ ꯊꯦꯠꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯃ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯇꯨꯝ 8ꯇꯨ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯖꯌꯟꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯖꯌꯟꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯖꯌꯟꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒꯇ ꯂꯩ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯌꯟꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯝꯂꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯩ ꯆꯥꯔꯦ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯁꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯪ ꯄꯥꯟꯈꯣꯛꯂꯥ 8ꯈꯛ ꯍꯦꯛꯂꯛꯎ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯥꯟꯈꯣꯛꯂꯥ 8ꯈꯛ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯑꯃ꯭ꯔꯤꯇꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦ ꯃꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯈꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯑꯣꯏ ꯅꯥꯏꯑꯣꯏ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯉꯨ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯑꯃ꯭ꯔꯤꯇꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯔꯕꯗ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯑꯃ꯭ꯔꯤꯇꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡꯗꯨ ꯏ ꯑꯣꯏ ꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯛꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯖꯌꯟꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯐꯅꯁꯨ ꯃꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯖꯌꯟꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯖयंत कुमार लक्त कुमारबु थीब लाक्लम्मी जयंत कुमारना मनाव लक्त कुमारबु मफम अदुवाइदा थीब याबा थीरबसु थीब खंग्रे ओजागी मनाक्ता अमुक लाक्लगा हायरम्मी ओजा इबुंगो अैगी इनाव लक्त कुमारदु कदाई यौख्रबनो खंग्रे अैना थीबदा थीफम खंग्रे फरे फरे नंग असिदा लेरिबा कुराव पांबिसे मसी काबा ngамगद्रा जयंत कुमार ने खुम्मी ओजाबु ngамनी ओजाना अमुक मखा तारकलम्मी फरे फरे नंग मसिदा कारगा ननावबु उब्रेंगो ओजागी वासी ताबदा जयंत कुमारना ओजागी सुमांगदा हौरिबा कुराव पांबिदुदा परप परप काखतलम्मी महाकना मतोन हेक यौबगदी ओजादुना जयंत कुमार नंग ननावबु उब्रा हाइना हंगलक्खी जयंत कुमारना ओजाबु मखा पांगना चेनबा उरे हाइना हाइरकलम्मी ओजाना नंग माबु फाबा ngамगद्रा हाइना हंगलक्लम्मी मदुदा जयंत कुमारना ngамगनी हाइरबदा ओजाना अमुक मखा तारकलम्मी अदुदी जयंत कुमार ननाव नुपा लक्त कुमारदो फारगा अैगी नाक्सिदा पुरउ मसिगी मतुंगदा जयंत कुमार पुरक्के हाइरमलगा महाक मखा पांगना मनाव नुपादुगी मनाक्ता लाक्लम्मी अदुगा मनाव नुपाबु फारम्मी मनाव नुपाना हाइरए यामबुंग ननाव अैबु थादोकपियो ननाव जीबा हिंगनबा चेनखरगे जयंत कुमारना हाइरए इनाव इबुंगो ओजाना नंगबु अमुक्ता पुरक्को हायहोवे अदुना ओजागी मनाक्ता अमुक्ता हाना चलुखिसि असुम हाइना मनावबु थेमलगा महाक ओजादुगी मनाक्ता पुरकलम्मी ओजागी मनाक यौरबदा ओजाना लक्त कुमारदा हाइरम्मी इबुंगो लक्त कुमार करिगिनो नंगना ओजादा मपाल अमुक्ता थोउगे हाइरमलगा मखा पांगना चेनख्रिबदी ओजागी वा ताबदा लक्त कुमारना अमुक हाइरक्खी ओजा अैना ngasi ओजागी योमदा लाइरिक तंबा लाक्लमदाइदा अैबु पोक्पी इमाना अैंगोंदा पांखोला 8 खक हेखलगा पांखोला 8 तुदा
imana khomlang amrita sumlaga aingonda asumna haibirake. Imana piriba khomlang amrita se karigumba khomlang mazu oina lariba makai ima karisu tawroi. Aduga karigumba khomlang amrita se masina ioi nayoi tawraklabadi ima sire khallo haina haibirake. Aduna ozada aina mapal amukta thoki hairamlaga makha pangna thawai hingnaba selibani. Lakta Kumar gi wadu taba matamda ozana amuk hairakhi. Ibungo Jayanta Kumar, nangna nanausi khudong thiba tarabadi kanma ngamgadra. Jayanta Kumar na khummi, ozabu ngamjagani inause aigidi thawai makni khanjaribani. Sare saminai tumle tuminajaribani. O phare phare. Adu oirabadi ngasigidi losilasi. Hayeng ayuk nganta amuk lauko. Asumna numitumadi ngantana suti thabire. Ahingi matam oirakle. Jayanta Kumar amasung Lakta Kumar ka amada phamung amatada punna tuminnari. Jayanta Kumar gi mama hingsabi Lakta Kumar bu chaningbadagi imagi ibungo Lakta Kumar Jayanta Kumar nakhui ani udabada imadi leiba ngamdre thong hangdu ohaina hairaklammi. Mama hingsabi gi wa tabada Jayanta Kumar na ima hayeng nongalaga unagadaba leire ngasigidi aikhoi tomningle thong hangba ngamlaroi haina khumlammi. Adudagidi mama hingsabidu yamna saurammi maramaduna thongdu namkhairammi. Nil khonglaga Lakta Kumar bu sage haina changlaklammi. Aduga mahakna Lakta Kumar bu singlaga puge tawrammi. Maduda Jayanta Kumar na sauba henman khibadagi manakta leiriba thangdu paikhatli. Aduga mama hingsabidu matup taret thokna makak kaklaga hatokledo. Aduga Jayanta Kumar na Lakta Kumar da amuk hairi. Inaw ibungo, haujikti aikhoini lamse thadoklasi. Aduga des koiba chatlasi. Asumna nonghek nganbagadi masil manaw anidu des koiba laklammi. Makhoi anina asum lakpa matamda des amagi khunggang amagi imungda thunglarammi. Hariba imungdugi nupiduda makhoi anina ngasi ahingtadi leksagi haina hairammi. Maduda imungdugi nupiduna amuk khumlaklammi. Ibungo, aikhoigi lamse hingsabi amana nungtigi yumthonggi mi amamam sai. Ngasidi aikhoigi pali thoi. Aduna aikhoida lekpado kaya nungaigadaba mande. Wasi tabada angang aniduna amuk hairi. Iben, adugidamakta oirabadi karimata nungsa thibigano. Iben hoigi sakthaphamdo maduda isin inaw leksage. Asum haina angang anidu hingsabagi sak thaphamduda lekpa sanglaklammi. Ahingi yuthak ani subada hingsabagi sakthak matam oibadagi hingsabadu laklammi. Hingsabana mapaldagi hairi. Hai taribra, ai lakle. Aigi ngasigi sakthak oiribana hak kanano. Aigi ising asaba puthorao. Maduda angang anina khummi. Nangi ngasigi sakthakti aikhoi anini. Nangi ising asaba aikhoi puthokpa ngamloi. Nangna hagadabado hairo. Wasi tabada hingsabadu aduki matik saure. Maramaduna makhoi animak pumyot yolage khanduna yamna kanna law khonglaga thong namkhairaga angang ani tamna sensilaklammi. Matamduda angang aniduna hana mai itlaga thamliba yosai anidu tap painai aduga hingsabadugi mamitta chak launa thenjillammi. Mataw asumna hingsabadu hatokre. Nongalagadi imungdugi misingna angang anidu yengba lakpa matamda hingsabadu siraga leibadu thengnarammi. Masidagidi imungdugi miyoisingduna hingsabadu angang anina hatle asum haina sandokhiba matamda leibak sinba thungna paudu sandokre. Masidagidi khungangduda tariba praja pumnamakna angang aniduda kari manapi sige haina khanarammi. Matamduda leibaktugi ningthau aduna angang aniduna hingsabadu hatkibagi manadu kanamatada pihalloi mahakna oina pigani haina hairammi. Aduga mahaki masanupi Raskanya angang anidu ningthau masanupa aniduda thajarammi. Aduga sana konungda angang anidu yamna nunga yaifana leihanki.